inawat na akasago tinamaswa na kem na dayta saan siya kwento sika babaen ken ka o ina naisabda puno unay o ina pagsapidengan ka uray man nung tagtadekday tuy bagit iti kaanuman jakto makasubali impalubos mo tabagin anagdaeng nga pitik puso o inaayat mo ugbobiya sumapakakto teraem kendong mo o ina wanggameng ka na awan katukad na tangamin day tanay biyan mo naista tapno siya may pasnay wan siya abunga nadanon ko iagdama kasasaan imbag nos pudnoan nasaya kapagwadan wen kinataon nasudi ken nadayaw ipatek ka o inaayad mo kendong mo o ina wanggameng ka nga awan katukad na tangamin day tanay biyan mo naipusta tapno siya may pasnay wan siya abunga kendong mo o ina wanggameng ka nga awan katukad na tangamin day tanay biyan mo naipusta tapno siya may pasnay wan siya abunga day tanay biyan mo naipusta tapno siya may pasnay wan siya